Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi ja'ala as-salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Wassalatu wassalam ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wahtada, amma ba'd. Jamaah subuh rahimani rahimakumullah, yang kesemuanya saya hormati dan banggakan. Dan kita bersama-sama bermunajat dengan Allah dengan hati yang tulus dan ikhlas. Mudah-mudahan dengan keberadaan kita pada subuh yang ke-24 bulan suci Ramadan, kita akan mendapatkan hidayah dan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakinkan, menengnge tania pammasena Puang Allah Ta'ala, majeppu deki gaga. Menengnge tania pammasena Puang Allah Ta'ala, majeppu de gaga siwa-siwa. Menengnge tania pammasena Puang Allah Ta'ala, temmakkulleki pogau siwa-siwa. Inilah wajib setiap saat kita berdiri memohon kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim. Winreng-inrengngi adanna alena anri guru patiruatta, Haji Abdul Muin Yusuf. Selalu berkesan kepada diri saya dan telah terbukti. Makkeda anre gurutta ro almarhum, wallahu yarham. Makkeda iyaro masiji'e narekko uleng ramalangngi, de lebba gaga lainna pattapie. Iyaro naseng pattapie narekko melo ipaccingi gabae, menre maneng, malise, makapa, maridi, mabolong, mapute, menre maneng. Iyaro pattapie narekko ipakedoni, ipakedoni, luttu maneng makapae. Yang tinggal yang berisi. Iyaro luttu'e pole ku pattapie de siseng gaga wedding gunangngi. Yalangngi sapingnge de namelo manri, yalangngi bembe'e de to nalo manri, yalangngi manu'e nakaimi bawang. Aga pale gunana? Itunui api. Iye, bua bennoreng. Makkutoni naseng masiji'e. Narekko bunga tama'i ramalang, penuh semua masjid. Malise, makapa, mateppe, de namateppe, menre maneng ku masiji'e. Tapi sisenna joppa-joppa satu, dua, tiga, empat, alhamdulillah, megani luttu. Masjid sudah kosong. Aga tosi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Waquduhan nasu wal hijarah." Yala tosi aju tunung matti ri ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Aju tununna ranaka rupa tau nennia batu. Dan memang terbukti seperti itu. Saya, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala, masjid yang ke-48 yang saya datangi selama bulan suci Ramadan dari berbagai macam kabupaten yang ada di Sulawesi Selatan. Karena tidak sempat lagi meninggalkan Sulawesi Selatan, kuna macenne-cenne. Alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala tegar. Wenni riolo kuka Tanru Tedong, dua masjid sampai subuh. Salat Jumat di Kabupaten Soppeng. Tadi malam tarwih lagi di Kampale, masuk di Tanru Tedong, iye wennie alhamdulillah ku Masjid Raya Rappang. Jamaah yang paling tegar dan paling sangat kita harapkan adalah jamaahnya Masjid Raya Rappang. De uganti-gantiki, tapi terbukti. Dan yang paling sangat syukuri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena sesudah salam, duduk sejenak untuk mengikuti acara pengajian dan dakwah pada subuh hari ini. Pak, tania tu cedde-cedde, Pak, ancamanna Puang Allah Ta'ala. Malah Allah mengabadikan di dalam Al-Quran agar kiranya kita tidak akan melupakan. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa idza ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima." Eh Muhammad, pada muita tu, pada engkangnge, makkedde issalaiko, rimonri engkamu tettong mabbaca katobba. Enaro nakkeda Pak Haji Usman, tengngerangi Pak Ustaz, ka insya Allah, napaka lisu pole Kampale. Teka tasiaga biasa menne, makkeda de metno aga-aga Ustaz, Pak de to ga pasa, ya lalei, makawe-kawe. Mompo matanna essoe. Laleng atikku macca kitu idi Pak Usman. Manyameng menyawamu tudang. Iya tettong. Pammasena Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Tegar. Nabacai iwenni ro subue gu imatta. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Ri wettu rekkuaero matti ri olona Puang Allah Ta'ala, engka manengngi atanna makkasuju-sujukeng, napakkua assesekalena dengan memandang dirinya adalah hina di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan penuh dengan penyesalan. Baru ia yakin di hadapan Allah, magai naita mani arunna kafere'e. Naita mani arunna to sekke'e. Pak, sewwa-sewwa engka maneng arunna, Pak. Engka maneng datunna. Datunna essoe, esso Juma. Datunna ulengnge, uleng Ramalang. Datunna tanae, tanah haram. Narekko tamaki tanah haram, ya bokori linota. Mutu qabla an tamutu, aggurui matewe riolo temmatewe mannennungeng. Agguriwi salai linomu riolo temmu salainna lino mannennungeng. Pak, yakku yaggurimui salai waramparatta, salai jama-jamatta, salai linota sebelum meninggalkan dunia untuk selama-lamanya, ada kesempatan untuk membenahi diri. Dan Allah pasti akan memaafkan. Tapi narekko yabbokori lino mannennungeng, nainapaki marello ri Puang Allah Ta'ala, Allah tidak akan memberikan ampunannya lagi. Datunna masiji'e, masiji'e tanah haram. Dende alebirna tanah haram, narekko melo'ni tama tanah haram, semua menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hanya dia. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Eh, Puang, engkana aissalaimu la tudangekku. Upapole pangolita, Puang, la syarika la, de siseng upaddoangekki, Puang. Innal hamda, iya manenna sininna pappuji, tapunnai manengngi, Puang. Upoji waramparakku, upoji jama-jamakku, upoji keluargaku, tapi lebbi pi upojitta, Puang, laka upalisu manengngi loakariji, lenynye'ni lino. Lenynye'ni lino, alebbirenna tanah haram. Namega apa saji selleng tawita, iya ku purani mappake ihram, mattalbiyah, sisenna tama, natalipongi lakkainna, ajinna, engkana manyemeng oto he, magaga tu manu'e monri. Subhanallah. Ini kaitan yang semacam ini pasti ada penyesalan. Datunna masiji, masiji tanah haram. Cicengngi massempajang ku masiji tanah haram, wekke 100 sebbu massempajang ku masiji na raya Rappang, maslebbikengngi cicengngi massempajang ku masiji tanah haram. Datunna masiji e. Jampi tu mega seje selletta, yakko poleni umrah, limangngesso ku masiji tanah haram massempajang, lesi ku Rappeng dena sempajang. Iya, Pak, mega ladde'ni modala'na. Ini banyak yang kita lihat seperti itu. Datunna bulu e, bulu Arafah. Seberapa kali pun kamu mondar-mandir dari dua tanah haram, tadi tidak wukuf di Arafah, ia tidak akan menyandang dan tidak lepas daripada rukunnya Islam, haji ri Baitullah, tidak haji. Datunna rupa tauwe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Datunna iya manenna sininna nabie, nennia datunna iya manenna sininna suroe. Datunna malaika Jibril, datunna jinge Ifrit, datunna batue Hajarat Aswad, tania bacang. Tania bacang. Datunna uwae, uwae Zamzam. Begitu hebatnya air Zamzam, apapun yang kamu niatkan berubah jenisnya itu air. Air Zamzam itimpai jutaan orang yang mengambil tidak pernah surut. Tapi narekko de' nitimpa tidak pernah keluar daripada tempatnya. Kenapa? Mukjizat yang diberikan oleh Allah, alebbirna jam 7 wassabareng, pilih dengan doa, aja menu bawang. Narekko to menu-menu uwae Zamzam, apa yang pertama? Eh Puang, barakka'na uwae Zamzam marillau ka lo karidi. Tennapodo aku Puang, tatambayang paddiseng makkegunae ri watakkaleku. Tapalesangnga sininna lasa ati maddibolae ri watakkaleku, Puang. Tapassurengnga lasa maddupa-rupangnge ri watakkaleku. Eh, Puang, sagadi metti uwaena Zamzam, nametti pappedalle'ta lo karia. Bismillahirrahmanirrahim. Itu yang kita ucapkan. Toriolota, marejjing nana, nani menre ri tana mapaccingnge. Iya riolo, Pak, urapi-rapi, nabalu pa tauwe galunna seddi hetto, nappa wedding menre tana Makkah. Iya apa makkokkoe, malako bawa dui bakku pagadaiang, weddingno menre tana Makkah. Tapi tomatoatta riolo nabakeri iyaro. Apa yang berada pada datu-datu itu, dia semua mempraktekkan. Pak, iya, Pak, mamasen Puang Allah Ta'ala, de nengka wenu uwai menar kecuali saya berdoa. Eh, Puang, tennapodo kasi, tawerengnga barakka menung iya Zamzangnge, tawakka-wakkariangnga saddakku. Alhamdulillah, Pak, mamasen Puang Allah Ta'ala. Setiap malam berbicara, tetap suara saya masih bisa diandalkan. Kenapa? Karena niatnya. Engka to toriolota, laittosi, tosi, nala cenning rarai. Pak toriolota, pojala macenning rara. Tungke-tungke pura napaccingi alena, male uwai sisero, nainappa najunnuki. Doa, aga nabaca? Uwai pole ri Mekka, jenne pole ri Madinah. Mi, wale pappawakka watakkale, sarekkuammengngi na umalolo punana, iyapa namasennang nyawana lakkaiku, iyapa natangnga-tangnga, barakallah lakum fayakum, masolakko lakkai. Itu doa. Makkutoni, hadirin yang kami hormati, datunna iya manenna sempajangnge, iyanatu sempajang subuh. Salat yang paling mulia dua rakaat dan memang paling berat adalah salat subuh. Rak'atani qablal fajri khairum minad dunya wa ma fiha, dua rakaat mi bawang sempajang sunnah sebelum fajar, masero lebbikengngi lino lolo lise. Nah, inilah nabaca Imam Taro, "Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim." Ri wettu rekkoro engka manengngi makkasuju-sujukeng dengan penuh kehinaan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, memohon kepada Allah. Apa dia? "Rabbana, e Puakku, absarna, wita tongenni Puang, wa sami'na, wengkalinga tongenni Puang, iya manenna sininna purai napalettu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui hadisnya, Allah melalui Al-Qur'annya, ulama pada dakwahnya dan fatwanya. Farji'ana, e Puang, mellauka kasi idi tapalesuka cinampe'mu aku rappang. Na'mal shaliha, inna muqinun, saya akan berbuat kebaikan dan saya sudah yakin. Aga napau Puang Allah Ta'ala, ettamu monro ku lino, sideppe ku masiji'e, de' managa aga mainge'mu, melo papole pangollina pabbangnge. Ini yang pertama, sangat menyesal kalau enggan dan malas memenuhi panggilannya azan. Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah, de'na gaga cau lebbi ada, de'na gaga cau lebbi pangkaukeng, narekko engkaki papole pangollina pabbangnge. Nah, ini yang menjadi hambatan dan menjadi ancaman kepada kita umat Islam di Indonesia. Di Indonesia tidak ada jaminannya Islam akan tetap seperti ini. Tidak ada garansinya Islam akan tetap mayoritas. Di suatu ketika bisa saja terbalik, terserap daripada kita umat yang memelihara agamanya. Sudah banyak contoh-contoh yang kita dapatkan di negara-negara barat sana, Spanyol, Andalus. Masjid yang terbesar dulunya di dunia adalah Masjid Hamra yang berada di Spanyol. 900 tahun umat Islam berkuasa dengan mayoritasnya. Mappammula pangkat yang serendah-rendahnya sampai pangkat yang setinggi-tingginya dipangku oleh umat Islam. Tapi setelah itu, karena ia lalai dan lupa, akhirnya masjid hanya tinggal nama saja. Tidak menutup kemungkinan masjid yang seindah ini akan tetap menjadi sebutan saya. Pa alena metto Nabitta paui. Sayati zamanun ala ummati. Engka tu matu nengka seddi wettu napolei ummakku imonrikku yang betul-betul memberikan keuntungan. Kalau kamu para sahabatku, kamu pada teman-teman saya, kamu percaya kepada saya, apa yang saya katakan, memang kita sama-sama hidup, bergaul. Tapi akan datang umat di belakang saya, tidak pernah dia melihat saya, tidak pernah mendengarkan suara saya, tapi sangat tekun untuk melaksanakan ajaran agama itu sendiri. Itu yang lebih patut kita hargai. Pada-pada maneng idi engkae hadir makkokkoe, tidak pernah kita melihat Nabi, tapi alhamdulillah, tatajafa junubuhum anil madaji, rela meninggalkan tempat tidurnya. Bangkit untuk datang. Nabaca itu koro, narekko purani sujud syukuru, bangkit langsung. Tatajafa junubuhum anil madaji adawul baun khaufan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfikun. Ini jangan kita lupakan dan jangan kita lewatkan. Engka tellu passaleng aja lalo tapalabai, Pak, lalo bang, rugi. Pertama selawat, yang kedua baca Ayatul Kursi, dan yang ketiga sadaqah. Jadi apa yang lewat tadi ini merupakan inti daripada kehidupan kita, karena makkeda Puang Allah Ta'ala, setelah kamu bangkit, aja mallupaiwi balanca waramparammu riolo temmatemu. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut. Balancai sesanna waramparammu riolo temmatemu. Pak, itu waramparangnge, Pak, tania masa depan. Bukan. Angkemi gawat darurat. Angkemi kursi roda. Galutta maluangnge, pangempatta maluangnge, bolata mattingka, tania masa depan. Nappaki tu malasa matu, nakenna stroke. Maroda-roda, engkani manettue. Ye bicik-bicik lakkainna, Pa. Makkeda benena balakkainna, "Ada apa, Ma?" Kere-kere indo, Pak, he, wettu mani bawang natajeng. De'na gaga laleng majjappa. Daripada imonri pi to mappangewa, Pak, lokka memeng Pak Lurah, balik namai. La ilaha illallah, gellona mani tu mappakku, he. Itu memberikan pelajaran, bukan itu adalah masa depan. Tapi yang masa depan, apa yang kita belanjakan dengan apa yang kita didik terhadap anak kita. Di suatu waktu nanti harta dan anak tidak ada manfaatnya. Lau yauma la yanfa'u mal wala banun. Ada waktu nanti anak'e de' gaga akkegunana lagi, harta benda tidak bisa lagi membela kita. Taitani gare Sambo. Maga pa egana waramparanna Sambo. Iya. Puluhan triliun. Tapi tidak ada gunanya. Lo ina buccu hakingnge, bukan hanya miliar. Dia janji 1 triliun. Soalnya saya dilepaskan di dalam jeratan hukum ini. Tapi hakim tidak akan mau lagi menerima. Kenapa? Karena persoalannya sudah viral. Namu anak donggo-donggo, maka itu patut dihukum mati. Tidak ada lagi. Ya, sebelum datangnya itu kita manfaatkan. Mega apa wita saja seleta. Pak yang makkatobba na, ya to pada ku makkatobba ki na paccenne kotak amal e. Sebenarnya itu tidak boleh lagi. Karena kenapa? Orang sudah baca khutbah, masuk di masjid, narekko makkatobba ni tauwe, jangan lagi memperdengarkan suaranya dengan assalamualaikum. Iya, la tadkhulul buyuta, aja muattama siddi onrong narekko de mabbere selleng, tapi narekko makkatobba ni, aja na yolo. Iya, nappa napalabe, engkani wita lalo ki oloku, engka to tappasidadde mata sebbe. Subhanallah, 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 subhanallah. Sisenna labe cedengnge, alhamdulillah. Hai. Makkeda indo'na, de nagapada cilakakku jaji wija. Katu he, tau he massumbangeng manengngi to matuanna. Takoti kantotta, Bu. Takoti tase'ta, takoti i onro duita. Nappai taro, "Puang, engka duiku 10.000, tawana indo'ku almarhum 5.000, tawaku 5.000." Orang tua sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena ia meninggalkan masa depan itu, yang namanya masa depan. Aw waladin salihin yad'u lah. Mal mautu fi qabrihi illa kal ghariqil gharis. Dega seddi to mati ilalenna kuburu e sangadinna pappada to malemme ri tengngana tasi maluangnge. Yantadhiru du'a ahlihi, natajeng alena iwata nasaba parellau doanna iya manenna keluargana. Subhanallah, onna wenni masjid yang sangat kecil di Kampale sana, Kalosi masuk. Tapi tadi malam masuk sumbangannya kurang lebih 3 juta rupiah. Semua sumbangan dari ini untuk ibundanya, untuk bapaknya 10.000. Cedde tapi maega tama, alhamdulillah. Pak, iyatu ramalangi, Pak, tattimpai pammasena Puang Allah Ta'ala, mattajeng maneng kasi nyawana to mateta, lo ibantu. Nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ayyatasaddaqanna, ayyukaffiranna anhu," narekko masseddekangngi nyawana to matemu, isampoi acaccanna. Jadi mattajengngi, tattuttutoi paccallanna Puang Allah Ta'ala. Jampi tu engka makkeda, upe'na yanu tauwe, tanranna ha mate, makessing siwa'na, mate ramalangngi. Maupe. Tapi engka makkeda komple, Pak Kiai. Iyaro kupaboto mate Juma, de to gane calla. Parinuttuappai mate Juma, de to gane blender. Maka kadde, pake lebbini tu pale Pak Kiai narekko uleng ramalangngi, yabbuni menungngi tu appai na to mate ramalang. Maka mappakki, Pak. Iya tu pabotoe, parinuttuappai narekko mate uleng ramalang, de nacalla. Tapi narekko tamani sawwaleng, napi ganrusu. Bihurmati Ramadan, pappakalebbina uleng ramalang. Inilah, ya, gambaran. Engka masiji para uleppangi, Pak, pinggir jalan ber-AC. Yolli ka mabbere takziah, tidak sempat untuk capai, leppanga kuro. Matteru majjenne parkir mobil masuk, kacanya, pintunya kaca. Utimpai dua lice to mabbere jama. Sempajang Isa. Tomatoa, lo mate, imang, anak-anak imonrinna. Akhirnya saya berdiri di sampingnya makmum. Salli, baca, baru duduk. Nappa ukebbi ananae. Maka kelas siaga no, Nak? Teppa gilingi imangnge. Kedue, pale alena anre gurutta. Newaka majjama, naboni makkeda, anakku Pak Kiai. Iya. Sipadduami ambo'na sibawa anakna. Ka idi meto imang, ke tania Pak Ustaz, saya pembantu-pembantu di masjid ini. Inilah gambarannya, hadirin yang kami hormati. sudah menjadi hiasan. Yang nakenna Nabitta, engka matu nengka seddi wettu, narekko melo sellengnge lalenna kampongnge, ciri yang pertama, al masjidu la yabqa illa ismahu, na iya masiji'e degaga makkuradde sangadinna aseng mani bawang. Ditunjuk. Banyak masjid sekarang, ya topa nallise narekko esso Jumat. Engka si mabbere jama, begitulah gambarannya. Ya, nae, sebelum kita menyesal, sesali dia diri, ringankan dia diri dari ko bangi tauwe, wa dzarul bai', agurui mabbokori linomu. Kan itu perintahnya azan. Ya ayyuhalladzina amanu, idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah. Sininna tau mateppe'e, narekko banni tau ri essona Jumat. Jumat yang disebutkan oleh, tapi semua waktu-waktu juga terpanggil. Narekko banni tau ri essona Juma'e, fas'au ila dzikrillah, apperi-perino pada mulokka majjuma, pamegaiwi addampe-rampemu lao ri Puang Allah Ta'ala, wa dzarul bai', abbokoriwi jama-jamang linomu. Alhamdulillah. Kajajiang ma banni tauwe ko esso Juma'i, paggalu paja mabbengkung, paddare paja massubbe, sopiri oto paja mappalari oto, pabbalu paja mabbalu, pegawai paja makkantoro, guru paja mappagguru, lokka majjuma tapi engka silasana. Monro maddongko ku wirinna kollang. Maccurita teppaja pura pakkama napattama, purana mabbere selleng luppe'na aga namulolongeng. Nabelo-belo masiji, apa tidak ada kabupaten yang tidak seperti itu. Ye, tania apa dia anak-anak, ya mana dua rupa sommina. Ye, malah massurubeng, matole tepopo, padahal haram ni tole kuro. Haram karena Allah mengatakan, "Wa dzarul." Pappesauni atu jama-jama linomu. Al aslu fin nahyi haramun. Asal daripada larangan itu adalah haram. Pura pakkama tama, tapi lebbi lasana. Purana mabbere selleng luppe'na. Na'udzubillahi min dzalik. Tabayangkan, Pak, tahun 2023, wekka siagani majjuma wenni. Wekka 10 ni eppa. Tahun 2022 yang lalu, wekka siagi majjuma, wekka 52. Tassitaungnge, Pak. Iya ku engkangetta tidak dinilai oleh Allah, penyesalan untuk selama-lamanya. Minta kepada Allah. Iya. Tellu mo bawang Juma'i, salai Jumata, makkoli-koli. Jampi tu passabareng riolo, Pak. Di Malaysia masih dibuktikan ini, engka riaseng belala. Sebelum naik khatib, berdiri. Ruwiya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza sa'idal khatibu 'alal mimbar yakhutub, fala yatakallam ahadukum, wa man takallama minkum faqad lagha, wa man lagha fala jum'ata lah, ansitu wasma'u rahimakumullah." Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Menre'i pakkatobbae. Khatib berdiri memberi salam, mangoloi belalae. Narampe Pangulutta Abu Hurairah, narekko menre'ni makkatobba ri ase'na mimbara'e, aja nangka makkada ala lino pole mennang. Wa man takallama, nigi-nigi to makkada ala lino, faqad lagha, majeppu sia-siai. Wa man lagha, na nigi-nigi sia-sia, fala jum'ata lah, de'na gaga appalanna jumana. Na'udzubillahi min dzalik. Sebelum datangnya ini, marilah kita betul-betul menghargai dan menghormati hari Jumat. Narekko nolliki Puang Allah Ta'ala, yagguriwi salai linota riolo tenri salainna lino mannennungeng. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Allahumma salli wa sallim alaihi. Allah. Allah. Allah salli wa sallim. Oh, iya. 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 Ayo, siap.